Naitilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Mai leqa e dua tale na lewe ni vanua ena vuku ni vakacaca e kauta mai na cagilaba o Winston. Vakadeitaka na itukutuku oqo na tabana ni leqa tubukoso ena noda vanua. Taura na itukutuku ni a cicivaki mai ena valenibula e Suva e dua na tagane ka mai leqa ena vuku ni bibi ni mavoa e tarai koya. Ia ena gauna oqo e se vaqarai tiko ga na lewe va na lewe ni vanua ka ratou se yali tiko mai ena gauna ni cagilaba o Winston. Vakadeitaki tiko na itukutuku ena gauna oqo ni sivia ni 3000 na lewe ni vanua mai na yanuyanu o Koro e sa sega tu na vale mera tiko kina. O Koro e dua na vanua ka tarai koya e levu taudua na vakacaca mai na cagilaba o Winston. E a veisiko tiko na noda iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama e Koro e nanoa, ka laki veitalanoa tiko kei ira na lewe ni vanua mai kea me baleta na ituvatuva ni matanitu. Ena gauna oqo e sivia tiko ni 90 na idrodro e vakarautaki tiko mai na yanuyanu o Koro. Sa vakarota na minisita ni veika vakailavo o Aiyaz Sayed-Khaiyum ki na tabana ni lavo musuki se FNPF me ratou na kua ni vakadredretaka na kena tauri na ilavo e 1000 na dola vei ira na lewe ni vanua ka ra vakaleqai ena vuku ni cagilaba o Winston. Vakamatatataka o Sayed-Khaiyum ni sega ni dodonu me dikevi tale e dua na ivakadinadina ka me soli ga na ilavo vei ira era kerea me ra vukei ena nodra ilavo musuki. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni dodonu ki vei keda na lewe ni vanua meda na veitaratara yani ki na nona valenivolavola se valenivolavola ni FNPF kevaka eso na tamata cakacaka ena tabana ni lavo musuki era vakadredretaka tiko na kena soli na ilavo oqo. Ki na qito, vakadeitaka na dauniveivakatavulici ni timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua o Ben Ryan ni ratou sa vakanamata tiko na cauravou ki na dua na sotasota vinaka ena mua ni macawa oqo. Tukuna o Ryan ni ra sa vakavakarau vinaka na cauravou ena kena tovolei me rawati na qaqa me baleti ira na lewe ni vanua ka ra vakaleqai ena vuku ni cagilaba o Winston. Dua na cauravou ka tukuna o Ryan ni a vakaraitaki koya sara ena gauna ni vakaukauwa yago, oya o Jerry Tuwai. E kaya o Ryan ni a dodonu me vakacegui ena ilakolako oqo o Tuwai, ia ena nona mai vakaraitaki koya e sa nuidei o Ryan ni o Tuwai ena vakaraitaka na veika e dau kilai tani kina. Na sotasota ni Las Vegas Sevens ena vakayacori ena mua ni macawa oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.